الشريف العالم العلامة الحبيب أحمد بن زين بن علوي الحبشي، رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل عليه. وواجبات الحج. Dhinèng bânnya'-bânnya' wajib haji. Al-ihramu panèka ihram minal miqati, dhâri miqat. Wajibatul haji. Dhinèng bânnya'-bânnya' wajib haji, al-ihram panèka ihram. Ihram, al-ihram panèka ihram minal miqati, dhâri miqat. Wal mabitu, bân ngènep bi Muzdalifah, neng Muzdalifah. Lailatan nahari, è dhâlem malemma dina nahar, yakni è malemma tangghâl 10 Dzulhijjah. Wal mabitu bân ngènep layali at-tasyriqi, è dhâlem bânnya'-bânnya' malemma dina tasyrik. Layali at-tasyriqi, è dhâlem bânnya'-bânnya' malemma dina tasyrik, otabâ è dhâlem bânnya'-bânnya' malemma tangghâl 11, 12, 13 bulân Dzulhijjah. Ngènep bi Mina, è dhâlem, bi Mina, è Mina. War ramyu bân ngancan. War ramyu bân ngancan jumrah, Jumratul Aqabah. War ramyu bân ngancan Jumratul Aqabah. Wa tawaful wada'i bân tawaf perpisahan. Wa tawaful wada'i bân tawaf perpisahan. Wa amma sunanul haji. A'malul haji bâri' èjellassaghi palaksana haji cè' ta' sampèyan. Palaksanaanna haji nèka bâdâ tello', sè nomer sèttong bâdâ rukun haji, bâdâ wajibatul haji, bâdâ sunanul haji. Mon atinggal rukun-rukun haji, maka hajina ta' sah. Mon atinggal wajibatul haji, maka hajina tetep sah, tapè wajib majâr dam. Wajib majâr dam. Wajib dam rowa, wajib majâr denda. Denda dalam konteks melanggar perkara-perkara sè èwajibaghi haji. Mon ta' ngalakonè kasonnatan, mon ta' ngalakonè kasonnatan, hajina tetep sah, tapè ta' ngollè kasonnanna haji. Tapè ta' ngollè kasonnanna bân ta' ngollè fadilana haji. Sè nomer sèttong, mon ta' ngalakonè rukun-rukunna haji, maka hajina batal. Mon ta' ngalakonè kawâjibhân, hajina sah, tapè wajib majâr dam. Mon ta' ngalakonè kasonnatan, maka ta' wajib majâr dam, ya ta' pa-napa, tapè ta' ngollè kasonnatan bân ta' ngollè fadilana haji. Paham, ngghi? Upama sè budiyân sampèyan mangkat haji, mon bisa, sè palèng harus èjâgâ nèka rukun-rukunna haji. Rukun haji, ca'èpon bâri' bâdâ napa? Bâdâ lèma'. Napa'an? Ihram. Ollè wukuf neng Arafah. Terros tawaf. Terros sa'i. As-sa'yu, terros al-hal. Al-halqu. Abit taqsir. Agundul atau bâdâ, oh. Mon lakè' sonnadda nèka cokor, agundul. Mon binè' sonnadda papan. Papan. Para bu', mon sè bâbâ kadhi napa, Ustaz? Obu' sè bâbâ padâ. Tapè sè maksud neng ka'dinto obu' sè attas, obu' nèngghi. Bersè neng sè attas, obu' cèthak maksudnya. Paham, ngghi? Rukunna umroh bâdâ sè napa? Ca'èpon sè bâri', illal wuqufa. Semua rukunna umroh nèka plek padâ bân rukunna haji. Coma bhidhâna mon umroh ta' wajib wukuf. Wukuf nèka ta' termasuk rukunna umroh. Paham, ngghi? Samangkèn bahas tentang wajibatul haji. Bâri' rukun-rukun haji ampon èbahas, samangkèn wajibatul haji. Wajibatul haji nèka sè nomer sèttong, al-ihramu minal miqat. Ihram dâri miqat. Ihram kowa napa? Aniyat ihram. Bil haji, sebab haji atau umrah. Karena bâdâ dua ihram nèka, ihram bil haji sebab haji, bâdâ ihram bil umrah. Lah, ihram nèka bânnya' macem, kèna. Bânnya' macem, ghi. Sè èkoca' napa? Sè èkoca' ihram èngghi ka'dinto. Pertama, sampèyan aniyat ihram mulai dâri miqat, yakni sampèyan niyat maso' è dâlem ibadah. Bân ngarammaghi sesuatu sè hasalla halal. Nèka paham, ghi? Samangkèn miqat nèka terbagi menjadi dua. Bâdâ miqat zamani, bâdâ miqat makani. Penting nèka, tolès bi' sampèyan. Miqat nèka bâdâ dua, miqat zamani, bâdâ miqat makani. Sè èkoca' miqat zamani èngghi ka'dinto, huwal waqtu alladzi yasihhu fihi al-ihramu bihajjin aw umratin. Sè èkoca' miqat zamani jiyâ, miqat sè ka'dimma orèng ghellâ' essa aniyat ihram sebab haji atau umrah. Nèka miqat zamani nèka miqat sè abahas tentang bilâ sè pas essa sampèyan aniyat ihram, napa bulân Sya'ban, napa bulân Rebbâ', napa tangghâl 10, napa tangghâl 12. Paham? Samangkèn, fa waqtul hajji fi asyhuril hajji Syawalun wa Dzul Qa'dati wa asyru Dzul Hijjati. Waktona ihram bil haji, sampèyan aihram sebab haji, nèka waktona ca'èpon sè bâri' pertama Partama bulân Syawal. Sè nomer dua bulân Dzulqa'dah. Qa'dah. Sè nomer tello' Dzulhijjah sampè' tangghâl 10. Tangghâl 10. Oh. Nèka ihram bil haji. Dhâddhi niyat ihram, niyat ihram haji neng salaènna bâkto sè tello' nèka ta' sah. Umpama sampèyan aniyat ihram haji neng bulân Molod, ta' sah ihramma. Paham? Mon la ta' sah ihramma, ca'èpon sè bâri', berarti ta' memenuhi rukun. Mon ta' memenuhi rukun, maka hajina batal. Wajib napa enten majâr dhâddhi ta'? Ya ta' wajib, karena la ta' sah dâri adâ'. Karena nèka menyangkut masalah rukun. Rukun. Ca'èpon sè ghellâ', mon rukunna ta' èkalako, maka hajina ta' Ta' sah. La ihram nèka termasuk rukun, termasuk wajib. Rukun. Wajib. Maso' rukun haji, maso' wajibatul haji. Paham, ngghi? Wa waqtul umrati kullu ayyamis sanati illa waqtaini. Sedangkan ihram sebab umroh, sampèyan ihram umroh, maka semua taon, semua bulân sampèyan ollè umroh kecuali dua bâkto. Paham? Bilâ bhâi mon sampèyan umroh pas ollè, sabâl ollè, takèpè ollè, Dzulhijjah ollè, bilâ bhâi pokokna mon umroh, ihram bil umroh, maka hokomma nèka bilâ bhâi ollè. Paham, ghi? Bhidhâ bi' haji. Napa'an bâkto sè duwâ' èngghi ka'dinto? Pertama, al-awwal ba'da tahallul hatta nafar min Mina. Li'annahu baqiya alaihi amalun min a'malil haji. Setiap taon, mon ihram bil umrah, nèka bilâ bhâi ollè, ghi. Ihram bil umrah, maka bilâ bhâi ollè. Tapè, kecuali neng duwâ' bâkto. Apa sè neng bâkto sè duwâ' nèka? Sè pertama, samarèna tahallul. Sampèyan bâdâ sèyang, bâdâ malem, ghi. Jadi semuanya ada kebalikannya. Bâdâ ihram, bâdâ tahallul. Ihram nèka permulaan, tahallul nèka akhèr. Dhâddhi, mon la marè melaksanakan rukun, lastarè melaksanakan kewajiban, maka sampèyan dhâggi' terakhir tahallul. Sè èkoca' tahallul nèka menghalalkan semua sè haram. Paham? È bâkto haji nèka kan bâdâ parkara sè sala halal, pas dhâddhi haram. Akadhi anya' roman, akadhi jima', akadhi sè laèn. Maka, dhâggi' untuk mengakhiri keharaman nèka, èkoca' tahallul. La, samangkèn sampèyan ollè ihram bil umroh, pertama, samarèna tahallul. Sampè' bilâ? Sampè' hatta nafar min Mina, saèngghâ sampèyan keluar dari Mina. Karena salah sèttongnga wajibatul haji èngghi ka'dinto ngènep neng Mina. La, marè di Mina nèka sampèyan pas atahallul, marè tahallul, la marè tahallul nèka sampèyan ollè ihram bil umroh. Paham? Paham? Nèka sè èkoca' ihram. Ihram bil umroh bilâ bhâi. Arapa mè' pas ta' ollè ihram bil hajji neng bâkto ghi' bhuru ka'dissa'. Karna bâkto-bâktona mon sampèyan sabellunna ihram, mon sampèyan sabellunna tahallul, upama marè ngènep dâri Mina, tapè ghi' ta' atahallul, berarti amal-amal haji ghi' ta' samporna. Mangkana ta' ollè ihram bil umrah. Ihram bil hajjina ghâllu pamarè kabbhi, rukun-rukunna pamarè kabbhi, wajib-wajib pamarè kabbhi, sunnat-sunnat pamarè kabbhi, baru ihram bil umrah. Paham, ghi? Mandhâr sampèyan dhuli haji, malè dhuli paham, bân dhuli nyebbhârraghi dâ' ka èlmo. Tapè nyebbhârraghi èlmo ta' harus adhâteng marèn haji sampèyan. Bilâ sè mangkana haji? Sè nomer dua, bilâ bâktona umrah, bâktona ihram bil umrah. Sè nomer dua, "Idza kana muhriman bil hajji, fala yajuzu lahu an yuhrima bil umrati, fala yadkhulu al umratu alal hajji." Sè nomer dua, "Idza kana muhriman," mon orèng ghellâ' parappa'an ihram bil hajji, maka ta' ollè aniyat ihram bil umrah. Jawaban sè ghi' bhuru, mon parappa'an ihram bil hajji, ta' ollè ihram bil umrah. Ya'ni pamarè ghâllu ihram bil hajjina pamarè, baru ihram bil umrah. Maka dâri ka'dinto, "Fala yadkhulu al umratu al hajji." Ihram bil umrah ta' bisa èkalako mon ihram bil hajjina ghi' ta' marè. Pon, abâli ka tentang mikot. Mikot bâdâ dua, mikot zamani, bâdâ mikot makani. Mikot zamani nèka mikot sè ka'dimma orèng nèka essa aniyat ihram bâkto nèka. Paham, ghi? Samangkèn, yakni mikot zamani nèka mikot sè berhubungan kalabân bâkto. Sè nomer dua, mikot makani. Apa sè èkoca' mikot makani? Al-makanu alladzi la yasihhu ba'dahu al-ihramu bil hajji awil umrati. Mikot makani nèka mikot sè ka'dimma orèng mon la ampon talambâs, maka la yajuzu, la yasihhu ba'dahu al-ihram. Ihram ta' essa. Ihram bil umrah atau bil haji la ta' essa, ghi. Samangkèn ka'dinto, tèngalè kaadâ'. Sampèyan bâtessa Trèbung Bârâ' upama. Bâtessa Trèbung Bârâ' molaè dâri ghâdhâk è bâdâna nèka. Berarti ghâdhâk è bârâ'na nèka maso' Trèbung Tèmor. Ka bârâ'ân maso' Trèbung Bârâ'. Bâtessa Trèbung Tèmor molaè dâri ghâdhâk è bârâ'na nèka sampè' ka tèmor terros, ka tèmor, ka Trèbung Tèmor. Lah, upama sampèyan maso' dâri bârâ', dâri Trèbung Bârâ' maso' srèt, ngalèbâdhi bâtes dâri ghâdhâk nèka, sampèyan maso' kawasan Trèbung Tèmor napa Trèbung Bârâ'? Tèmor. Maso' Trèbung Tèmor. Maka, berarti nèka pon èkoca' ngalèbâdhi bâtes. Lah, jhubudhiyân sampèyan mon entara ahajji, maka kawâjibhân ihramma dâri tempat napa'a. Nga' nèka, paham, ghi? Sampèyan ollè aniyat ihram, mola dâpa' ghân dimma? Èjellassaghi neng ka'dinto, mola dâpa' 200 marhalah. Artèna nèka Mekka, mon di bârâ' 200 marhalah, di tèmor 200 marhalah, di dâjâ 200 marhalah, dâri tèmor 200 marhalah. 200 marhalah nèka sanapa? Sekitar 85 kilo. Paham? Di ka'dinto, perkiraan di ka'dinto ka Sorbhâjâ. Lah, upama Ka'bah nèka pon bâdâ è Sorbhâjâ, kita la wajib aniyat dâri tempat sè jara'an 85 kilo dâri ka'dinto. Paham mon di tèmor? Paham, ghi? Lah, nèka sè èkoca' mikot makani. Lah, mikot makani nèka bâdâ tempat-tempat marèna. Paham, ghi? Sè èkoca' mikot makani, tempat mikot sè ka'dimma ghulâ bân sampèyan wajib niyat ihram molaè dâri tempat sabellunna dâpa' dâ' ka Ka'bah. Jara'an 200 marhalah atau 85 kilo. Kilo. Nèka paham, ghi? Dhâddhi, mikot, èulang polè, mikot bâdâ duwâ', bâdâ mikot zamani, bâdâ mikot makani. Mikot zamani nèka mikot sè ahubungan kalabân bâkto. Dhâddhi, mon sampèyan aniyat ihram molaè tang bulân Pasa, sampèyan ahajjiyâ bulân Sya'ban, pas niyat ihram dâri samangkèn, sah napa ta' sah? Ta' sah, karena mangkèn maso' bulân Pasa. Lah, bulân Pasa jiyâ ta' maso' bâktona ihram bil haji. Bâktona ihram bil haji, bulân Sya'ban, takèpè' tangghâl 10. Takèpè' rè rajâ tangghâl 10. Tangghâl 10 Dzulhijjah. Paham, ghi? Upama sampèyan ahajjiyâ bulân takèpè', samangkèn bulân Pasa, sampèyan aniyat, "Sèngko' niyat aihram bulân takèpè'," ta' sah. Lah, sampèyan upama bulân Sya'ban tangghâl 15 mangkadhâ ahajji. Lah, dâri tangghâl 1 bulân Syawal ka'dissa', sampèyan pon ollè aniyat ihram. Lah, niyat ihram, bilâ niyat ihram dâri tangghâl 1, tapè sampèyan sè mangkadhâ tangghâl 15, dâri tangghâl 1 nèka pon èharamaghi sesuatu sè halal. Paham, ghi? Enca'an sè bâri' sala sèttongnga sè haram, ngangghuy mènnya' mèsik, ngangghuy mènnya' jhângghâ'ân, bâuna mènnya'è haram mon parappa'na ihram. Paham, ghi? Dhâddhi, mangkèn la ta' dâpa' ka Mekkah, ka Ka'bah sampèyan. Dâri pojhâ panèka mon la haram, ghi. Mènnya'an obu', anyar oman, ajima' bân lakèna atau bân sè laèn, nèka pon la haram. Karena sampèyan dâri bulân Sya'ban ampon, dâri bulân Sya'ban tangghâl 1 ampon la niyat ihram. Maka niyat ihram panèka mon bisa teppa' bâkto. Paham? Mon mangkadhâ tangghâl 15, pon sampèyan aniyat sor bhâjâng. Jhâ' aniyat dâri ka'dinto. Sing la mangkat ka'issa' mon la aniyat. Paham, ghi? Mon qasdu napa bhidhâna, Ustaz? Mon qasdu asajjhâ bhidhâ. Mon qasdu nèka ta' langsung èkalako. Mon niyat abhâreng kalabân kalakowan. Mon ghun kèng asajjhâ, engko' ghi' dhâggi' palèng tangghâl 15, engko' tang janji mangkat. Lah, mungkin nèka ta' napa. Tapè mon sampèyan pon adhâbu, nawaitu al-hajja atau al-umrata atau ahramtu biha wa ahramtu biha, enga' sè bâri' niyat, maka pon sesuatu sè halal dhâddhi haram. Oh, nèka paham? Oke. Oh. Dhâddhi, tè-ngatè sampèyan. Atawa molaè dâri Mina, marè ngènep è Mina, pas ta' atahallul sampèyan. Berarti kalakowan haji ghi' terros nèka. Ghi' ta' anyama tahallul, ghi' ta' anyama ngalepas dâri parkara haram. Haram, sè pas dhâddhi halal dâ' remma. Lah, mon ghi' ta' èkalako tahallul di Mina nèka, ba'da nafar, ba'da tahallul hatta nafar bi Mina, maka sampèyan ghi' koca' ihram terros. Dhâddhi, untuk megghâ' ihram nèka, maka sampèyan kodhu atahallul. Paham? Sampè' ka po'-compo'an dhâggi', upama ta' atahallul neng ka'dhi' sampèyan. Sampè' ka po'-compo'an, tettep èkoca' ihram sampèyan. Maka, enga' nèka. Paham, ghi? Maka, ilmu manasik haji nèka wajib. Mon mangkadhâ haji, atanya ka ustad. Cè' pas nong-nyelonong, paham? Atanya sè andi' èlmo, kèla ta' èkoca' ustad. Umpama Farhan pas malè. Zahra mangkadhâ soghi, kan? Amin. Entar ka ma' Kè Farhan, gitu. Ngajhi manasik haji jâ dâ' remma. Atanya wajib-wajib, rukun-rukun. Cè' pas nong-nyelonong dhibi', terus sampèyan. Makè kassa' la bimbing. Makè la kassa' bimbing, sè penting pertama harus onèng èlmona kaadâ'. Paham, ghi? Jhâreng èlmo haji nèka padâ èlmo nèka, makè ta' langsung èkalako. Sè penting onèng èlmona kaadâ'. Sè pentèng onèng èlmona kaadâ', maka sampèyan pon èkoca' kowat persiapanna. Paham, ghi? Yo, jhâ' ghi' ta' èkalakowa, ta' mala ajhâr. Justru ghi' polana bhâkal èkalakowa ajhâr èlmona kaadâ'. Paham, ghi? Ulang polè. Mikot nèka bâdâ duwâ', mikot zamani, bâdâ mikot makani. La mikot nèka bâtesan-bâtesan sè ka'dimma ghulâ bân sampèyan ollè aihram bil umrah atau haji neng bâkto bân tempat. Paham, ghi? Wal mabitu bi Muzdalifah. Sè nomer 2, kawâjibhânna haji ngènep neng Muzdalifah. Muzdalifah. Enga' napa Muzdalifah nèka? Ta' onèng, ghi' ta' dâpa' kana. Du'aaghi bi' sampèyan bhâdhân sè dâpa'. Sè nomer 2, ghi' buru ngènep neng Muzdalifah, neng malemma tangghâl 10 Dzulhijjah atabâ neng malemma Nahar, dina Nahar. Berarti lagghu' upama tangghâl 10. La dhâggi' tangghâl 12 malem nèka pon sampèyan ollè ngènep neng Muzdalifah. Tamaso' bâktona Muzdalifah. Paham, ghi? Terros, mon upama nèka Mina, Ustaz, Muzdalifah, Muzdalifah nèka sakotak nèka jhâ' nèka adâ'. Nèka èkoca' Muzdalifah. Pas ngènep è lowar, Ustaz. Bâ'ân, ta' ollè. Ta' ollè. Mon upama sampèyan ta' ngènep neng è dâlem nèka, maka sampèyan wajib majâr dam. Bân hajjina pagghun sah. Sah. Paham, ghi? Oke. Wal mabitu bân ngènep layali tasyriqi neng bânnya'-bânnya' malemma arè tasyrik. Berarti mulai dâri malemma tangghâl 10 sampè' tangghâl 13 nèka wajib nginep. Malem tangghâl 10, malem tangghâl 11, malem tangghâl 12, malem tangghâl 13. Nèka wajib nginep. Paham, ghi? La, ghi' buru sè tangghâl 10, malem tangghâl 10 nèka wajib nginep neng Muzdalifah. Mon tangghâl 11, 12, 13, wajib nginep neng Mina. Mina. Paham, ghi? Oke. Wajib nginep neng Mina. Mina ta' onèng ghulâ. Sampèyan onèng, ghi? Iya. Jhâ' pas bâli' kana mon ahajji, Ustaz, ca'èpon olè bâri', wajib nginep neng ca'èpon bi' Muzdalifah. Bânnè bi' Muzdalifah kana. Ca'na soro nginep neng ca'èpon Ustaz Mina. Bânnè kana jhâ' ding-bâdingan ka kebiasaan terkenal sampèyan. Oke. Ollè nginep neng Muzdalifah bân nginep neng Mina. La Muzdalifah bi' Mina nèka tempat, ghi. Bânnè nyamana orèng. Paham? Ngghi. Nginep orèng, palkong bi' lakèna orèng dhâggi'. Terros, warramyu, polè wajib haji, warramyu ngancan Jumratul Aqabah. La ngancan Aqabah wajib teppa'. Nganapa Jumratul Aqabah nèka? Ta' onèng kenapa. Semacam anu ka'dissa', semacam napa ghi? Semacam pang-pang. Nèka harus, sampèyan harus ngancan pèttong kalè. Tak, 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 tak. La arèna nèka ngancan tello kalè. Èkoca' Jumratul, èkoca' Jumrah Sughra, èkoca' Jumrah Wusta, èkoca' Jumrah Kubra. Berarti saarè nèka bâdâ tello' bâkto, per sèttong bâkto ngancan pèttong kalè sampèyan. Lah, berarti mon ètotal saarèna ngancan pèttong kalè. Ngancan tello' bâkto, 21 bâkto. 21 bâkto. Wali jelasake, marè jelasake kalambâ'. Apa Jumratul Aqabah sè pertama èkoca' Jumratul Aqabah, apa? Sughra. Pèttong kalè, centar, centar, centar. Nah, nèka. Harus yakin sampèyan, ghi. Harus yakin jhâ' marè. Berarti mon sampèyan ta' yakin jhâ' ta' marè, harus yumbala. Maksudnya, sè pas èbitong sèttong, sampèyan harus yakin jhâ' ancana sampèyan marè. Paham? Upama pas ngala' bâlikèr, Ustaz. Jumrah nèka, ramyu jumrah nèka bâlikèr ka assa, kana. Bâlikèr, tapè bâlikèr sè neng ka assa. Upama pas ngala' bâlikèr neng ka assa, pas èancannaghi sakalèyan sarabâ, Ustaz. La jhâ' marè, la jhâ' ta' marè, mè' kan bânnya'an marèna. Upama ngancan langsung sarabâ, ngala' pètto' èancannaghi sakalèyan upama. Èbitong sè napa, Ustaz? Bu' èbitong pèttong kalè, napa èbitong sèttong? Nèka èbitong sèttong. Sèttong. Maka, mon èancan sakalèyan, bâlikèr ghellâ' èancannaghi sakalèyan, maka èbitong sèttong, ghi' akarè ennem. Paham? Ya, nèka. Sebenarnya banyak sè bahas ya, kana. Mon èpadetail polè, sebenarnya sè cè' detail nèka takrib asli nèka, kana. Kèng coma, ya, jhâ' sampèyan nèka narèken ghâllu ghi' pemula. Ta' bisa èajhât. Mending taon bâri' kan 27 arè nèka bisa ngatammaghi tello' kètab. Takrib hatam, Ta'lim hatam, Ayyuhal Walad hatam. Kuat, kan? Ya, mungkin bu-bulan setengah jam. Jadi, kalau akan sakonè', maka can kaulâ sampèyan tepat ngajhi Risalatul Jami'ah. Ya, sakonè' pembahasan. Sakonè' gitu. Sebenarnya, sè cè' detail nèka takrib. Asli takrib nèka. Karena kaulâ nèka andi' Facebook sè nyama Abi Syuja' lil Ittiba' ka pangarang takrib. Karena kaulâ, alhamdulillah, pernah ngajhi ka tang ghuru, pernah ngapallaghi dâri adâ' ka bân budi ka tang ghuru, pernah andi', bânnè pernah andi' sanad langsung muttasil ka pangarang. Alhamdulillah, hadza min fadli Rabbi, itu diperjuangkan selama 2 tahun sampai goyos kan. Setelah ngapallaghi. Ini 2 tahun, alhamdulillah, kaulâ hatam. Hatam, hatam, mon hatam tadi bâdâ sekitar tello kalè kaulâ hatam maca takrib. Hatam, maca dhibi', maca ka tang ghuru, ngajhi ka tang ghuru, èkèdingngaghi bi' tang ghuru. Alhamdulillah. Nèka masuk nikmat sè palèng jarang-jarang kana orèng sè ngapallaghi kètab. Mon bânnè sè palèng la mentok sampèyan apal Najurumiyah, Alfiyah. Ngghi. Itu ghi' cel-cel ngalèma-lèma. Mon kaulâ, alhamdulillah. Dulu adâ' ka bun budi kana. Empa' orèng, kana, empa' orèng. Èkalakonè. Ya, pernah apa? Jadi, jhâ' jhejjhek èlmo, ghi. Jhâ' jhejjhek èlmo. Di mana jhejjhek èlmo, ya, ta' napa, ghi. Ya, entar ka kanto sampèyan nyambi kitab. Sè ra bhâi, pokok sè terro diskusi tentang èlmo, monggo ka compo' kabbhi. Tentang èlmo, mudzakarah salèng paènga', terbuka, kaulâ terbuka, ghi. Kaulâ ta' anti kritik. Kaulâ ta' pegghel mon kritik orèng. Kritik, sekritik-kritiknya. Kèng entar ka compo', neng ro sosmed, kaulâ ta' patè lebur kèna, ghi. Paham? Nèka menunjukkan jhâ' ngopèna pon la abâk jhâu. Nèka hadza min fadli Rabbi. Orèng mon ngopèna ta' patè jhâu, man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu. Orèng mon sakonè' èlmona, maka ghâmpang nyala'aghi orèng laèn. Paham, Mas Iris? Dhâddhi, mon sampèyan terro ta' fana dhika, kodhu pabânnya' èlmo. Malè ta' fana, ta' ngala' karebbhâ Abâli polè dâ' ka kawâjibhânna hajji, èngghi ka'dinto wâjib ngènep neng Muzdalifah è malemma tangghâl 10. 10. Wâjib ngènep neng malemma tangghâl 11, 12, 13, arè tasyrik. Wâjib ngènep neng Mina. Wa ramyu, bânnè, engko' bisa Mina, kan? Salah pola, ya. Wa ramyu bân ngancan jumrah, Jumratul Aqabah. Samangkèn, bilâ bâktona ngancan jumrah, Ustaz? Bâktona ngacan jumrah min muntasfi lailatin nahri ila ghurubi syamsi. Akhir. Akhir. Ila ghurubi syamsi akhir ayyamit tasyriqi ats-tsalatsati. Bâktona ngacan jumrah èngghi ka'dinto neng malem tangghâl 10 Dzulhijjah. Neng malem arè nahar. Berarti lagghu' tangghâl 10, dhâggi' maghrib nèka pon sampèyan pon ollè ngacan jumrah. Jumrah. Sampè' bilâ? Sampè' akhèrra arè tasyrik, mon la arè, yakni maghrib tangghâl 13 bulân Dzulhijjah pon la akhèr. Lobâr maghrib jiyâ sampèyan la ta' ollè ngacan, berarti mon talambâs ta' ngacan jumrah, sampèyan pon adhingghâl kawâjibhânna haji. Mon adhingghâl kawâjibhânna haji, hajjina sah, tapè wâjib majâr dam. Ya. Uus paham? Jhâ' nangès. Paham, ghi? Sè terakhir, wa tawaful wada'i, tawaf perpisahan. Tawaf perpisahan nèka atawaf neng Ka'bah ka'dissa', lèng-lèng. Mulai dari kiri ngadhep Hijr Ismail. Lagi setada dari Hijr Ismail. Sè alèng-lèng. Muter dari kiri ke kanan. Paham? Bânnè dari kanan ke kiri, ta' sah dari kanan ke kiri. Paham? Ya, mè' lebbi terros, ta' mè' lebbi bervariasi haji. Bânnè dâ' iyâ tè haji nèka ketetepan dari Pangèran. Pelaksanaan dari Pangèran. Jhâ' ngala' karep dhibi'. Paham? Nah, mangkèn kan bânnya' sè ngala' karep dhibi'. Haji, selfie, pas labbaik Allah, kassa, kan sunnat. Mangkèn labbaik bhâi dhibi'. Dari fanatika sèttong ormas sampè' yel-yel neng Ka'bah nèka, yel-yel. Bâkto tawaf, yel-yel, yel-yel ormas ya. Kan ta' ghenna nèka. Paham, ghi? Ta' ollè, ghi. Ollè, jhâreng enga' sè bâri' hikmatun masyru'iyatul haji awil umrati èngghi ka'dinto masèttong dâ' ka Ghustè Allah, ibadah khoso' dâ' ka Ghustè Allah, maèlang sèpat-sèpat ka dhunnya. Orèng haji nèka ta' ngennèng enga' ka urusan dhunnya, kana sè èkaènga' urusan dhunnya, padang pasar, padang napa, mahsyar jhâ' Enga' ka sèksa, enga' ka napa. Enga' nèka ka'dissa'. Paham, ghi? Mangkana nya'-bânnya'an, ètètènè, ghi, ètètènè. Orèng marè dâri bârâ' nèka biyasana mon mabrur, orèngnga ibadahna sajân santa, atèna sajân ètata, sajân èjâgâ. Bahkan, mon ghulâ nèngalè obâ kantor bâri', ghi' buru dâteng ka'dissa' dalam masa samènggu nèka, molar malolo. Arapa? Barokah, barokah mangkat haji, kan. Kemana cerita? Akhirina, guys, so. Ya, melalui badri seminggu nih, kaki. Kita, oke, pokoknya orèng mon terro ètètèna hajjina mabrur atau ta' mabrur, nèka tètèna marèna haji. Sajân bhâghus napa bhunten ka orèng. Sajân ajâgâ ka ibadah napa bhunten. Sajân ibadahna sajân santa napa bhunten. Semoga kaulâ bân sampèyan dhuliyâ mangkat ahajji atau Amin, ya Allah, amin. Ma'lè onèng ngarasa'aghi nè'matta ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Sè terakhir, ghi ka'dinto tawaful wada', tawaf perpisahan. Perpisahan. Mon mangkat aghâlâ, maso' aghâlânon, molè aghâlânon. Maso' sopan, molè sopan. Sopan. Ngajhi ngolok salam, molè ngolok salam. Salam. Paham, ghi? Lha, nga' nèka mangkat ngadhep ka Pangèran, ngolok salam, molè ngolok salam. Salam. Ampon. Kawâjibhânna haji marè, ghi? Bâdâ sanapa kawâjibhânna haji? Pertama, ihram minal miqat. Wal mabitu bi Muzdalifata, wal mabitu bi Mina. Dua. War ramyu, tello', ngancan Jumratul Aqabah. Empat, tawaful wada', tawaf perpisahan. Perpisahan. Sampè' nèka paham? Mangkèn abahas tentang sonnat-sonnat haji. Wa amma sunanul haji, anapun dhinèng bânnya'-bânnya' sonnat haji. Bâdâ sè bahas sè bâdâ polè. Ngancan jumroh nèka wajib ngangghuy beli. Beli. Mon ngangghuy kaca, ta' ollè, misalnya beli ker atau bâto neng kadi sataon. Ta' ollè. Iyâ, bânnè kaulâ, ta' nganca'aghi mas sakalè, deh. Ini, deh, pokokna ta' ollè, paham, ghi? Ta' assa. Ngancan bessè, ta' ollè. Terros, ayyusamma ramyan. Sè èkoca' ramyu nèka ngancan. Mon nyabâdâ nèka, Ustaz. Umpama lajâng tanangnga, beli kèra sapa? Ustaz. Ustaz. Ollè napa enten? Nèka ta' èkoca'. Ta' èkoca'. Ta' èkoca' Jumratul Aqabah. Nèka èkoca' wad'ur ramyi. Èkoca' nyabâ' jumroh. Paham? Bhidhâ'aghi mon ngancan bân nyabâ', bhidhâ'aghi bi' sampèyan. Lè, sè pas ètarèma'a nèka harus ngancan. Ngancan. Sè terakhir, ayyakuna ar-ramyu bil yadi, harus ngangghuy tanang. Tanang. Loh, dâ' Ustaz, mon pas ngangghuy jhâ' rèng ko' è Madhurâ biyasa berpetualang ngangghuy apa, Ju? Padang. Padang. Umpama Farhan, haji, nyambi padang. Malah beli ker, umpama la dâpa' bâktona ngancan jumrah, Jumratul Aqabah. Ngangghuy padang. Ollè napa enten? Ollè. Paham? Atau ngangghuy jil-jilon, sè kèrana keluar gotong. Ngangghuy tembak, sè keluar gotong, cepat, cepat, cepat. Ta' ollè. Ta' ollè. Harus ngangghuy tanang. Malah boleh. Paham, ghi? Terros, isabatur ramyi, isabatul marma yaqinan. Parkara sè èancan rowa harus yakin èperrè. Ayyaqsida bi ramyihi an-nusuka. Orèng sè ngancan haji kodhu, napa? Orèng sè ngancan Aqabah ghellâ' nèka harus asajjhâ ibâdâ dâ' ka Ghustè Allah. Bânnè sampèyan ketika ngancan, kèng lomba kèna, jumrah merrèyan. Bânnè nga' nèka. Lè sampèyan ngancan ka'dissa' bâdâ artèna bâng-sèbâng. Lè ka'dissa' mengandung unsur ta'abbudi, ibâdâ dâ' ka Ghustè Allah. Ngancan-ngancan, iyâ ta' sah hajina sampèyan. Paham, ghi? Polè ayyakuna qabla ghurubi syamsi akhir yaumin min ayyamit tasyrik. Èkalako sabellunna terakhirra arè tasyrik, neng ghurubus syamsi. Mon la marè tangghâl 13, berarti sampèyan pon ngalèbâdhi bâtes ngancan jumroh. Upama ta' bisa ngancan, Ustaz, upama la kalopa'an mangkat dâri kanto la korse roda, dâ' remma, Ustaz, solusina? Iyâ nyèwa orèng, mon nyèwa orèng, ollè. Paham? Ghânjhârânna dâpa'. Kecuali sampèyan mampu, tapè nyèwa orèng, nèka sè ta' ollè. Selama mampu, wajib èkalako dhibi'. Dhibi'. Pon. Mangkèn abahas sunnah. Sunnah. Wa amma sunanul haji, adapun tènè bânnya'-bânnya' sunnah haji. Fa kullu ma, maka panèka sabbhân-sabbhân parkara, siwal arkani, silana ma, siwal arkani sè salaènna bânnya'-bânnya' rukun. Wal wajibati, bân bânnya'-bânnya' kawâjibhân. Bânnya' sunnat haji nèka semua parkara sè salaènna rukun bân haji. Rukun bân haji. Nèka sunnat. Paham, ghi? Ayo. Oke. Dhâddhi, sunnat haji nèka semua parkara sè salaènna rukun bân haji. Bân rukun bân rukun bân wajib. Wajib. Sunanul haji, sunat haji sanapa? Pètto'. Sè nomer sèttong al-ifradu. Sè nomer sèttong al-ifradu. Apa sè èkoca' ifrad? Èngghi ka'dinto taqdimul haji alal umrah. Makaadâ' haji atas umrah. Sè nomer dua, ketika haji sampèyan èsonnataghi talbiyah. Talbiyah. Napa talbiyah? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la syarika lak. Terros nèka èkoca' labbaik. Paham ngghi? Èkoca' talbiyah. Sonnat. Paham ngghi? Wa tawaful qudum, tawaf qudum. Nomor tello', tawaf qudum. Sè nomor empa', mabit bi Muzdalifah. Tapè mon neng takrib, mabit nginep neng Muzdalifah nèka maso' sonnat. Tapè neng Risalatul Jami'ah maso' sè wajib. Wa rak'atat tawafi. Sebelum haji èsonnataghi ngalaksana'aghi sholat dua rakaat dalam rangka ngalaksana'aghi nèka sè èkoca' penghormatan pertama. Sampèyan mon entar atamoy, ngolok salam. Lè, salamma orèng ahajji atau umroh nèka ngalaksana'aghi sholat sonnat dua rakaat. Dua rakaat. Neng kamma, neng Masjidil Haram. Karena ihram neng lowar Masjidil Haram nèka ta' ollè. Ta' ollè. Terros, wal mabitu bi Mina. Sonnat nginep neng Mina. Neng Risalatul Jami'ah, nginep neng Mina nèka merupakan kewajiban, tapè neng takrib merupakan sonnat. Wa tawaful wada'i, sè terakhir, sonnat tawaful wada'. Lah, neng takrib nèka wajib, neng risalah, neng takrib nèka sonnat, neng Risalatul Jami'ah nèka maso' wajib. Pon, ongghâ kabbhi, ongghâ kabbhi. Jhâ' neng bâbâ. Pon. Geseran, geseran. Minta dua geseran. Aleng pon tadi. Wis. Terros. Faman taroka, faman maka dhinèng pasèra orèng, taroka sè atinggal pasèra man. Faman maka dhinèng pasèra orèng, silana man, taroka, lamun atinggal pasèra man, atinggal ruknan dâ' ka rukun, lam yasihha maka ta' sah, hajjuhu ponapa hajjina man. Orèng mon atinggal rukun, maka hajjina ta' sah. Wala yahillu bân ta' halal. Bân ta' halal. Min ihramihi, dâri ihram man. Hatta ya'tiya, saèngghâ nekkanè pasèra man bihi kalabân rukun. Wala yajburuhu, wala yajburu. Ajbara yujbiru. Wala yujbiru bân ta' bisa aghântè'è. Hu dâ' ka man. Damun ponapa dhâddhâ. Wala ghairuhu bân salaènna dam. Wa salasatun bân dhinèng tello' minal arkan dâri bânnya'-bânnya' rukun. La tafutu panèka ta' bisa ngeppottaghi. Hu dâ' ka man, ma ponapa, madama. La tafutu ponapa ta' bisa ngeppottaghi ponapa salasa, hu dâ' ka man. Ta' bisa eppot hu dâ' ka man, madama salaghina Langgeng pasèra man hayyan panèka orèng sè odi'. Ma dama salagina langgeng pasèra man hayyan panèka orèng sè odi'. Wa hiya, bân dhinèng arkan, at-tawafu panèka tawaf, was sa'yu bân sa'i, wal halqu bân nyokor, bân nyokor obu'. Wa la yahillu min ihramihi hatta ya'tiya bihi. Orèng nèka ta' ollè atahallul dhâri ihramma, ta' ollè ngalepas status ihramma, kecuali ampon ngalakonè parkara-parkara sè èwâjibaghi neng haji. Paham, ghi? Selfie paham? Èdingngaghi. Wa la yujbiruhu damun wa la ghairuhu. Lah, samangkèn rukun, mon napa rukun, ta' ollè èghântè'è bi' dam. Dam nèka khusus aghântè'è parkara wajib. Dam nèka istilah sebagai denda untuk mon orèng sè adhinggallaghi wajibatul haji. Mon rukun ta' bisa èghântè'è bi' dam, paham, ghi? Mon rukun nèka tinggal, otomatis hajina ta' sah. Terros, wa la yujbiruhu damun wa la ghairuhu. Wa salasatun minal arkan la tafutuhu ma dama hayyan. Bâdâ tello' sè wajib ta' ollè ètinggal bi' sampèyan. Napa'an sè wajib ta' ollè ètinggal? Pertama, èngghi ka'dinto tawaf, sè nomer duwâ' sa'i, sè nomer tello' nyokor. Nèka ta' ollè ètinggal. Selama odi'. Berarti mon ètinggal bi' sampèyan wajib ulang polè hajina. Paham, ghi? Terros. Wa man, berarti pasèra orèng, taraka sè atinggal pasèra man, syai'an dâ' ka sèttong-sèttong, minal wajibati, dâri bânnya'-bânnya' kawâjibhân. Sahha, maka sah. Ponapa hajjuhu, hajjina man. Wa lazima, bân wajib, hu dâ' ka man, ponapa damun, denda. Ponapa dam. Wa alaihi, bân panèka tettep attas orèng, ismun, atau wa alaihi, bân panèka tettep attas hajj, orèng sè hajji, ismun, dhinèng dhusa. Illam yu'dzar, lamun ta' èodzurraghi pasèra man. Orèng mon adhingghâl wajibatul haji, maka hajjina Sah. Sah. Coma wajib majâr dam. Mon adhingghâl rukun, hajjina ta' sah. Mon adhingghâl kawâjibhân, hajjina sah, bân wajib majâr dam. Orèng iyâ hokomma Sa. Dhusa. Adhingghâl parkara wajib hokomma Dhusa. Bilâ sè pas dhusa? Illam yu'dzar. Mon ta' odzur, mon ta' odzur pas èdhingghâl kawâjibhânna, maka hokomma dhusa. Mon odzur laèn polè. Paham, ghi? Wa man, bân dhinèng pasèra orèng, taraka sè adhingghâl pasèra man, syai'an dâ' ka sèttong-sèttong minas sunani dâri bânnya'-bânnya' kasonnatan, fala syai'a, maka tadâ' sèttong-sèttong panèka maujud, tadâ' sèttong-sèttong panèka maujud alaihi atas man atau haj. Walakin, tatapèna, tafutu, ngeppottaghi, tafutu pot, tafutu pot, hu dâ' ka man al-fadilatu ponapa kautamaan. Samangkèn ajellassaghi tentang mon adhingghâl kasonnadhân-kasonnadhânna haji, hokomma ta' apa-napa. Paham, ghi? Coma mon sonnadhâ haji ta' èkalako, ta' ngaollè kautamaanna Haji. Haji. Paham, ghi? Sè ghi' bhuru sonnadhâ haji napa'an? Al-ifradu wa huwa taqdimul haji alal umrah. Sè nomer duwâ' talbiyah, sè nomer tello' tawaful qudum, sè nomer empa' mabit bi Musdalifah, sè nomer lèma' raka'at tawaf, sè nomer ennem mabit bi Mina, sè nomer pètto' tawaful wada. Nèka mon èdhingghâl, ta' èkalako, maka ta' ngaollè kautamaanna haji. Wa yahrumu, bân haram. Ponapa satru ra'sir rajuli, nutupi Cèthagghâ orèng lakè'. Wa wajhil mar'ati, bân notobhi mowana orèng binè'. Al-muhrimaini, harokat di. Al-muhrimaini, sè padâ ihram kaduwâna rajul bân mar'ah. Au ba'diha, atawa sabâgiyân, au ba'dihima, atawa sabâgiyânna orèng lakè' bân orèng binè'. Wa izalatu dzufri, bân ngettok koko. Wa sya'ri, bân ngettok obu'. Wa sya'ri, bân ngettok obu', min jami'il badani, dâri sakabbhiyânna bhâdhân. Wa dahni sya'rir ra'si, bân aminya'è obu'na cèthak atau buluna cèthak. Obu'na cèthak. Awil lihyati, atau aminya'è jhânggo'. Wa dahni sya'rir ra'si, bân aminya'è obu'na cèthak, awil lihyati, atawa jhânggo'. Wa yahrumu at-tibu, haram ponapa? At-tibu, anya' ro'oman. Aom ro'om. Aom ro'om fi tsaubi, è dâlem kalambhi. Wal badani, bân bhâdhân. Wat ta'ami, bân dhâ'ârân. Wa yahrumu, bân haram, aqdun nikahi, ponapa akad nikah, wal jima'i, bân jima'. Aqdun nikahi, ponapa akad nikah, wal jima'u, jima'u napa jima'i? Jima'u. Wal jima'u, bân jima'. Wa muqaddimatuhu, bân bânnya'-bânnya' parmola'anna jima'. Wa itlafu kulli hayawanin, bân ngarosak bânnya'-bânnya' hèwan, bariyyin, sè bângsa bebas, wahsyiyyin, sè liyar, ma'kulin, sè kennèng dhâ'âr. Wal mar'atu, bân dhinèng orèng binè', karrajuli, panèka akadhi rèng lakè', fil muharramati, è dâlem bânnya'-bânnya' parkara sè èharamaghi. Wal mar'atu, bân dhinèng orèng binè', karrajuli, panèka akadhi rèng lakè', fil muharramati, è dâlem bânnya'-bânnya' parkara. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Samangkèn abahas parkara sè haram è dâlem palaksanaan haji. Apaan sè haram ketika ngalaksana'aghi haji? Pertama, notop cèthagghâ bagi orèng lakè'. Dhâddhi rèng lakè', parappa'na haji ta' ollè ètotobhi cèthagghâ. Paham? Wajib bukka'. Maka kana odhângnga wajib bukka'. Kocana wajib bukka'. Mon cewek, Ustaz. Laèn mon cewek, mon cewek nèka wajib totobhi. Sè ta' wajib totobhi nèka mowan. Mowan jâ totop, jâ totop. Jâ totop. Saya menjaga kehormatan saya, Ustaz. Justru dengan kamu menutup wajah kamu, itu telah merendahkan syariat Pangèran. Mon bi' Pangèran soro bukka', mon, nah, bukka'. Lah, ketika ihram, sampèyan haram nutup mowan. Nah. Mowan jâ bukka', mon rèng binè'. Mon rèng lakè', cèthagghâ jâ totop. Jâ totop. Apa maha? Haram. Dhâddhi, ketika rèng lakè' bân rèng binè' ihram, mon rèng lakè' notop cèthagghâ haram, mon rèng binè' notop mowana haram. Tapè wajib aghâdhungan, paham? Jâ' taro nuraghi rèng lakè' sampèyan. Jâ' haram ditotop. Mowana. haram. Paham, ghi? Wa yahrumu wa izalatu dzufri. Haram ngèthok koko. Ketika sampèyan haji, haram ngèthok koko. Ta' ollè, Ibu. Polè ngèthok bulu sè bâdâ bâdân nèka. Paham? Ngèthok obu'. Dhâddhi, ngèthok obu' sè èkoca' al-halqu, dhâggi' bâdâ bâktona. Paham? Jhâ' pas kor-sokor ghunting terros. Thok, thok. Bâdâ bâktona dhâggi'. Dhâddhi, bapa'na haji ta' ollè ngèthok obu'. Ngèthok obu'. Ngèthok lu-bulu sè bâdâ anggota-anggota. Kèlèng, Ustaz, cè' bâjâng, Ustaz, ta' kowat sè anu. Kapan ètorot saarè pas Agus Tela. Bi' kaulâ pas ngèthok nèka ta' ollè. Besar paham. Serius, serius. Toko pas anjing lagi. Mon bulu sè bâbâ, Ustaz. Tako' bhândhâ. Tako' bhândhâ. Ta' ollè kèya, tè, jhâ' ketthok. Ghâmbhâ' la ghâmbhâ', to. Paham, ghi? Jadi, bâdâ bâktona kèya, ghi. Bâdâ bâktona. Ghi? Pon. Wis paham? Apa iku? Haram ngèthok bulu-bulu sè bâdâ neng anggota apa? Pon, tè, tè, tè. Masih, jhâ' mikir sè luar. Terros. Ngèthok jenggo' ta' ollè kèya. Pokok bulu-bulu sè bâdâ neng bâdân, mon parappa'na haji ta' ollè. Ta' ollè. Ta' ollè ngèthok. Terros, wa dahni sya'ri ra'si awil lihyati. Jenggo'un bân obu'un ta' ollè èmènnya'. Mènnya'è. Jhâ' nya'-mènnya' sampèyan. Ta' ollè, haram. Wat tibu polè parappa'na haji nèka, hokomma parappa'na ihram nèka haram ngangghuy omro'. Omro', om. Sampèyan, sampèyan nyaro. Tapi semakin tambah banyak kana' tao neng ilmuna, srèt parappa'na tawaf, sampèyan èdhing Ka'bah. La Ka'bah ka'dissa', Hajar Aswad sè dâlem, kan sè lako èciom, sè metto napa ka'issa', sè enga' bâjâ ka'dissa'. Pas ro'om, la ro'om ka'issa' sabâb èberri' mènnya' ka'dissa' èolèsè mènnya'. Parappa'na ihram pas neggu' nèka sampèyan. Otomatis tanangnga ro'om. Bhâtal apa ta' bhâtal? Bhâtal. Haram apa ta' haram? Haram. Lha nga' nèka, angèl kabbhi, kan? Malarat kabbhi, ya. Mangkana harus intiqal madhab, mon nga' nèka dhâggi'. Dâpa' ka bârâ', sala sèttongnga intiqal madhab, èngghi ka'dinto ikhtilat. Orèng haji kan ikhtilat, lakè' binè acampor kabbhi, kan? Ya, intiqal madhab dâ' ka Imam Malik. Lah, Imam Malik nèka mon nyèddhing kolè' temmo kolè', lakè' binè, ta' sah wudu. Napa? Wudu ta' bhâtal. Nah, kan? Maka itu dibutuhkan intiqal. Mangkana sampèyan banyak ilmu lagi. Pokoknya supaya ta' fanatik, paham, ghi? Nah, ini. Oh, angèl kabbhi mangkèn. Sampèyan serba ro'om. Ihram, nyambi nya' ro'om. Anggota bhâdhânna, bhâdhânna ta' ollè enya' ro'om, ngangghuy apa? Apa mangkèn neng corona? Hand sanitizer. Sanitizer. Hand sanitizer. Nah, kassa' kan ro'om. Haram kan? Apa pan ihram ngangghuy kassa' haram, ghi? Iyâ, nè, sakonè' tako' ampong ta' nyambi levelli. Ta' ollè. Ta' ollè. Ta' ollè. Kenapa? Pokok sè mengandung perkara ro'om. Makè la roko', roko'. Iyâ, mon roko' karè. Jung harowan polè dhâggi'. Roko' nèka kan bagi saya dan bagi perokok-perokok. Roko' nèka ro'om, lebbi Djarum 76, nèka, nèka. Ro'om nèka. Tapi bagi sampèyan kan mabuk. Nèka, ro'om. Ta' ollè, pokok sesuatu sè mengandung perkara ro'om, ta' ollè sambi. To'am, buat to'am, bâdâ nyamana kismis kan kassa' ro'om. Tapè ro'om sè èkabây-kabây, èberri' napa, èberri' napa. Kan bâdâ sè èberri' napa kassa'. Kemangi napa, napa kan ro'om kan bisa dikit. Maka ta' ollè. Dhâddhi sè ta' ollè ènyaro'omi anggota bhâdhânna, angghuyanna ka kanan. Ta' ollè pokok, terro pan ihram ta' ollè aomro. Om. Dina la ghâllu mangkèn la teka' la jeng-bajeng nè sakonè'. Wa yahrumu aqdun nikah, polè, mon parappa'na ihram, ta' ollè malaksana'aghi akad nikah. Iyâ, mon ta' kowat, Ustaz. Iyâ, hajji mon ta' kowat. Umpama hajji, pas katemmo bân rèng binè', rèng umpama rèng Arab lan tin-ratin, la pas nikah, sah. Akad, akad sah, tapè mabâtal, yâ, Kak? Hajji. Paham, ngghi? Wal jima'u, wal jima'u bân ajima', haram. Haram lakè binè nèka mon parappa'na ihram. Mon parappa'na ta' ihram, iyâ ollè. Paham, ngghi? Apa jima' iku biasa? Tenang, tenang, dong. Oh, muqaddimatuhu bân muqaddimah, permulaanna jima'. Apa permulaanna jima'? Ya, ghâ-ghâ. Salah. Wah, ghellâ'. Aghâng-ghâghâng, setting salèng setting, ciom salèng ciom, nèka koca' muqaddimah. Mon napa? Mon dhâkal sè lakè' ta' maso' ka parjhi'ân rèng binè', nèka kita koca' jima'. Mon ghuru nyèddhing nèka koca' muqaddimatuhu. La muqaddimatuhu nèka mon parappa'na ihram ta' ollè. Ta' ollè. Uus paham? Paham. Wa itlafu kulli hayawanin bariyyin wa wahsyiyyin ma'kulin. Ta' ollè abhuru, ta' ollè matè'è hèwan liar sè bâdâ neng tana haram. Paham? Matè'è kodhu, Ustaz. Kan ta' ma'kul. Ollè. Kèng sonnadhâ, ya pokok la jhâ' tè'-matè'è karna bâdâ bilis la toron. Apa bâdâ rèng, Ustaz? Ya la pokok la ghâru dâ' ghi' sambi padâ. Paham, ngghi? Mon parappa'na towo, apa bâdâ rèng, pokok cedhak. Kalowar dârâ, bâtal tawaf sampèyan. Karna apa? Tawaf nèka padâ bân solat. Hokomma asolat harus soccè dâri hadas kènè' bân hadas besar. Bân soccè dâri najis. Parappa'na nyèddhing dârâ, hokomma harus ngolang diyâ polè. Paham, ngghi? Ya, nèka. Ta' ollè abhuru hèwan sè kennèng dâ' neng tana haram. Dâri sekitar masjid hadis. Ta' bisa bayangaghi, nah, bilâ sè dâpa' nèka. Mator dhuli, ya, ngghi. Karna tangkè aè bâdâ sè èkobhurraghi neng ka'dinto, tangkè aè bâdâ sè èkobhurraghi neng Mekkah. Nèka sè terro mulana. Terro ka Rasulullah, aziarah ka Rasulullah, terro aziarah ka tang kuburan. Ghuru kaulâ sè terro Mekkah, pangaterrona terro apolong bân Sayyidah Khadijatul Kubra. Tekka jâdâ. Nèka mon orèng semma' ka Ghustè Allah, ijabah do'a. Bâdâ Kèyaè Sidogiri, anyama Kèyaè Siraj. Adhâbu parappa'na hajji. Ya Allah, dhân kaulâ napa hajji napa parappa'na umroh? Adu'a, ya Allah, tang pangaterro terro akadhi bângon. Iyâ, akadhi bângon pas sè bârâ', sè tèngghu bârâ' kana' ghi' baru-baru ini kan. Ya, jemput aja nggak bisa, masih Sidogiri. Orèng semma' ka Pangèran. Masya Allah. Terros, wal mar'atu karrajuli fil muharramat. Rèng lakè' bân rèng binè' nèka plek padâ bân rèng lakè' nèka è dâlem masalah kaharoman. Paham, ghi? Dhâddhi, neng hajji nèka bâdâ rukun, bâdâ wajib, bâdâ sunnat, bâdâ haram. Sampè' nèka paham, ghi? Sèra sè terro hajji, ya? Jujur. Pesan ta', terro lekkas, ya? Amin. Kalau tidak haji kami ini. Amin. Moga-moga sè ngajhi nèka kellar hajji, jumudiyân bân keluargana kabbhi. Amin, amin. Wa hifdzul qalbi, wallahu ta'ala.